pesmu. Ja? Utorkom, četvrtkom i subotom. Po 17 puta. I skinut ćete crnu magiju. Ako i dalje bude bilo problema, vi se javite, zakažite na ovaj broj. Interesuje me samo još za suprugu, ona je veoma bolesna, pa to... Znam, pa to je Slayer napravio zbog te pesme Black Magic Night. Znate? Jeste čuli tu pesmu? Nisam, ali čuću, je sigurno. Kako niste ide ono Black Magic Night, ta-na-na-na, ta-na. Čujte to i skinut ćete, ozdravit će supruga, eto. Prijatno. Hvala. Molim, bolje je od Raining Blood. Ono Raining Blood malo je, dosta ima distorzije, ali ovo je žešće. Alo, ajmo! Raining Blood je protiv Karme. A ovo za crnu magiju je Black Magic Night. Alo, ajmo! Ko je sad, alo? Popucaše sve linije, telefoni, veze, palilo se sve, alo?